Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak Indonesia yang hebat? Jumpa kembali dengan Pak Guru, dan pada pertemuan kali ini, kita akan membahas tentang batuk dan cara penanganannya. Apa sajakah yang dapat menyebabkan kita batuk? Apa gejala penyakit yang berkaitan dengan batuk? Dan seberapa bahaya batuk bagi kesehatan kita? Nah, untuk lebih jelasnya, ayo simak video ini sampai selesai. Anak-anakku sekalian yang Pak Guru banggakan, jika kita batuk hanya sesekali saja mungkin tidak mengganggu, namun jika berulang dan menyiksa, maka kita harus tahu apa penyebabnya, dan bagaimana menyembuhkannya. Berikut ini penjelasan tentang hal tersebut. Batuk adalah mekanisme alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari iritasi, lendir, atau partikel asing seperti debu atau asap. Ketika reseptor di saluran pernapasan teriritasi, otak mengirimkan sinyal ke otot-otot di dada dan perut untuk kontraksi, yang menyebabkan keluarnya udara dengan cepat melalui mulut. Ini membantu membersihkan apapun yang mengganggu di dalam saluran napas. Penyebab batuk, infeksi virus, pilek dan flu sering menyebabkan batuk sebagai gejala. Asma, batuk kering yang disertai dengan sesak napas atau mengi. Alergi, alergi terhadap debu, serbuk sari, atau bulu binatang bisa menyebabkan batuk. GERD yaitu gastroesophageal reflux disease, asam lambung yang naik ke tenggorokan dapat mengiritasi dan memicu batuk. Merokok, iritasi kronis pada paru-paru dapat menyebabkan batuk jangka panjang. Pneumonia atau bronkitis, infeksi paru-paru ini bisa menyebabkan batuk berdahak. Tuberkulosis atau TB adalah penyakit yang disebabkan oleh infeksi bakteri Mycobacterium tuberculosis. Bakteri tersebut dapat masuk ke dalam paru-paru dan mengakibatkan pengidapnya mengalami sesak napas disertai batuk kronis. Cara menangani batuk, hidrasi, minum air yang cukup dapat membantu mengencerkan lendir dan meredakan tenggorokan. Obat batuk, obat yang dijual bebas seperti antitusif atau penekan batuk, atau ekspektoran yaitu pengencer dahak mungkin dapat membantu, tergantung jenis batuknya. Penguapan atau inhalasi uap, ini membantu meredakan tenggorokan dan melegakan saluran napas. Hindari pemicu, jika batuk disebabkan oleh alergi, hindari alergen yang menyebabkan masalah. Istirahat, memulihkan tubuh dengan cukup istirahat dapat membantu mempercepat penyembuhan. Gejala penyakit yang berkaitan dengan batuk, 1. Batuk kering, biasanya terkait dengan asma, alergi, atau infeksi virus seperti flu. 2. Batuk berdahak, umumnya berkaitan dengan bronkitis, pneumonia, atau infeksi paru-paru lainnya. 3. Batuk kronis yaitu jika lebih dari 8 minggu, dapat disebabkan oleh kondisi seperti asma, GERD, atau merokok. 4. Batuk dengan darah, ini bisa menjadi tanda masalah serius seperti tuberkulosis atau kanker paru-paru, dan memerlukan evaluasi medis segera. Jika batuk berlangsung lebih dari beberapa minggu atau disertai gejala serius seperti demam tinggi, nyeri dada, atau sesak napas, sebaiknya segera konsultasikan dengan dokter. Demikianlah anak-anak pembahasan kita kali ini. Semoga dapat menambah pengetahuan dan wawasan kalian, serta dapat meningkatkan pemahaman kalian terhadap berbagai ilmu pengetahuan untuk meningkatkan prestasi belajar kalian semua. Jangan lupa untuk menyimak video-video lainnya dari Bang Nurdin di channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.